Hii ndio hali ya Kongo hii. Jamani, hali imerudi tena. Watu wanaondoka kama mnavyoona. Kwa hiyo hapafai. Sisi tunajaribu na sisi kuondoka hapa tuone itakwaje. Ngoja tupige bosi nani? Juli. Wajomba maombi yenu yaendelee. Limetoboka tena. Limeisha toboka. Hali ndo kama hivi unavyoiona. Hali inazidi kubadilika. Watu ndo hivi. Huku tena haijulikani liko wapi. Haijulikani iko wapi. Ndo kama hivi tunakimbia. Ndo kama hivi mnavyoona. Huku tena mwingi sana huku. Ndo kama hivi mnavyoona kumetibuka. Wapi kwenye usalama? Kumetubuka, tuelewa wapi kuna usalama. Kutoka Rwanda, Kongo wamekuja kwa. Atuelewa wapi kuna usalama, twende kule. Atuelewa wapi kuna usalama. Atuelewa watu. Ndio hivyo wajomba. Kama mnavyoona. Kama mnavyoona. Hali shakuwa tete. Hatujui wapi kuna usalama ni. Hatujui njoo huku. Hatujui tukimbilie wapi. Kama mnavyoona wajomba. Hali ndio hivyo. Hakujulikani wapi ni wapi. Hakujulikani wapi ni wapi. Kama hivi mnavyoona. Hali ndio hiyo. Kulikuwa kumekuwa vizuri tena saizi kumekuwa vibaya vile. Kama mlivyoona. Watu ndo hawa, haijulikani tukimbilia wapi. Kila tunakokimbilia kuna moto. Ndo hivi wajomba. Kama mnavyoona. Omari njoo huku. Hali ndo hiyo wajomba. Kumetibuka huku na huku kote kumetibuka. Hali ndo hiyo kama mnavyoona. Hali ndo hiyo. Kila sehemu tuko nakimbia Rwanda. Watu wa Rwanda wanaturudisha tena. Haijulikani tukimbilie wapi. Kama unavyoona watu na mizigo yao hivyo. Kila mtu na furushi lake. Maelfu ya watu, mamilioni ya watu hao tunakimbia. Ndio hivyo unavyoona. Ndugu yangu, maombi yanatakiwa ndugu zetu huko mliko mbali na mbali huko mliko. Maombi yenu yanahitajika. Chuti namwe bakunzi ba Ndaha TV ndabaramukije cyane. Ni Elma Love mwarimu nkuko bisanzwe. Musanzwe mumenyereye yuko iyonje mbanzanye iyindi nkuru. Ego ico ryanje ratuje nkuko muvyumva. Riri mu gahinda rirababaye. Ndababaye kubera ko Afrika nzima iri mu kababaro, Afrika nzima iri mu gahinda, Afrika nzima iri mu yabira. Iyo mvuze uko mba mvuze neza yuko umwe mu banyafrika babaye, Afrika yose bibabaye. Tumaze imisi tubona yuko hari hindagurika ry'ibihe riguma riba umunsi ku munsi. Ivyo bikaba biterwa nuko tutaramenya iyihe mpamvu igihe irihindagurika riguma riba kugira ngo abashakashatsi bagira ico bofashije. Ego mu misi yahera byari hani wacu aho ikiyaga Tanganyika cyari cihaye inkumbi ingo z'abantu nyinshi, ariko Imana yarakinze no munsi abantu bari bameze neza mu ngo zabo, benshi baratuje. Muri Kongo naho barashikiriwe n'ikindi kintu gitandukanye n'ici wacu mu Burundi. Ndibaza mwese mwari mubizi mu mazi imisi muvyumva yuko Volka yababereye ikibazo muri Kongo. Ariko hari haciyemwe imisi ingahe batuje byaheze bisa n'ivyagabanutse. Gusa kuva mu ijoro ryahise biboneka neza yuko abantu bo muri Kongo bose baraye bahagaze, baraye mu ibarabara, baraye bahunga nkuko tubibona ku masanamu. Bisa nuko vyahereye mu kiyaga, ntaramenya neza ikiyaga icarico, ariho Volka yadukiye iraduka ndetse ari nyinshi ku murindi udasanzwe nkuko mubibona ku masanamu yacu.
umuriro wari mwinshi, urubeya rwinshi cyane ku buryo ndibaza ndavuga neza yuko ku bantu baba bamaze gusoma ibintu by'ibitabo uwo muriro waburengeye uwo tuzobona ku munsi w'iherezo. Ego abariko barahunga bari ku mupaka, bari hafi y'umupaka wa Kongo n'u Rwanda. Benshi bariko bagenda birukira mu Rwanda, ariko abo mu Rwanda nabo bakabasubiza inyuma. Reka ndabahe umwanya mutoyi kugira ngo mwumvirize uyu yariko aratubwira mu rurimi rw'igiswahili ingene bamerewe, ingene bariko barahunga batagira iyo baja niyo bava. Hii ndio hali ya Kongo hii. Jamani, hali imerudi tena. Watu wanaondoka kama mnavyoona. Kwa hiyo hapafai. Sisi tunajaribu na sisi kuondoka hapa, tuone itakwaje. Ngoja tupige bosi nani? Juli. Wajomba, maombi yenu yaendelee. Limetoboka tena. Limeisha toboka. Hali ndo kama hivi unavyoiona. Hali inazidi kubadilika. Watu ndo hivi. Huku tena haijulikani liko wapi. Haijulikani iko wapi. Ndo kama hivi tunakimbia. Ndo kama hivi mnavyoona. Huku tena mwingi sana huku. Ndo kama hivi mnavyoona kumetibuka. Wapi kwenye usalama? Kumetubuka, tuelewe wapi kuna usalama. Kutoka Rwanda, Kongo wamekuja kwa. Atuelewe wapi kuna usalama, twende kule. Wanarudi tena Kongo. Atuelewe wapi kuna usalama. Atuelewe wapi. Ndio hivyo wajomba. Kama mnavyoona. Kama mnavyoona. Hali shakuwa tete. Hatujui wapi kuna usalama ni. Hatujui njoo huku. Hatujui tukimbilie wapi. Kama mnavyoona wajomba. Hali ndo hivyo. Hakujulikani wapi ni wapi. Hakujulikani wapi ni wapi. Kama hivi mnavyoona. Hali ndo hiyo. Kulikuwa kumekuwa vizuri, tena saizi kumekuwa vibaya vile. Kama mlivyoona. Watu ndo hawa, haijulikani tukimbilia wapi. Kila tunakokimbilia kuna moto. Ndo hivi wajomba. Kama mnavyoona. Omari njoo huku. Hali ndo hiyo wajomba. Kumetibuka huku na huku kote kumetibuka. Hali ndo hiyo kama mnavyoona. Hali ndo hiyo. Kila sehemu tuko nakimbia Rwanda. Watu wa Rwanda wanaturudisha tena. Haijulikani tukimbilie wapi. Kama unavyoona watu na mizigo yao hivyo. Kila mtu na furushi lake. Maelfu ya watu, mamilioni ya watu hao tunakimbia. Ndio hivyo unavyoona. Ndugu yangu, maombi yanatakiwa ndugu zetu huko mliko, mbali na mbali huko mliko. Ego inkuru mwayumvise nk'uko bisanzwe, mwumvise yuko badusigure neza yuko bariko bariyahungira mu Rwanda, ariko babura ingene binjira kubera ko ku mupaka w'u Rwanda n'abasha babasubiza inyuma. Ntibagiye iyo baja, bagiye mu kubafu basangayo umuriro, bagiye iburyo bagasangayo umuriro, baje imbere bagasanga umuriro, basubira inyuma no muriro nyene. Ubu no kuvuga ko bose bari hagati na hagati. Ego stand up for Congo, stand up for Africa. Dusengere Africa, dusengere Congo, dusengere zina munyafrika wese ariko arahura n'ingorane zitandukanye. Ni Elma Love mwarimu nagomba gushikiriza ino nkuru kugira ngo nawe ugire icyo ufashije, uterere amasengesho yawe kuri Kongo, kuko Imana yonyene nifise kuturokora, nifise kudukiza rino hindagurika ry'ibihe rigenda riza rimwe na rimwe tutavyiteguriye. Murakoze cyane, kora subscribe, like, share na comment kugira ngo tubandanye turonka izindi nkuru zitandukanye ku banyafrika, kuri Afrika yacu, ku Burundi bwacu, ndetse no kwisi nzima. Murakoze cyane. Nazidi kubadilika. Hali inazidi kubadilika. Watu ndo hivi. Huku tena haijulikani liko wapi. Haijulikani iko wapi. Ndo kama hivi tunakimbia. Ndo kama hivi mnavyoona.